Jakong ni Pine Kora Troxier ni East Carbinglong BJP alam jai sarpo lai chaning leng lapen Sakawar Biatum HPCF asai himalong phirang kyamai ingni ponsi Carbinglong Thomas Council team Carbinglong tumpen 125 amendment bill ki chunjelong dode sang sepen sai ki claim ki pachun thekaputha kachuru phirang ke thengno BJP lamjai sarpo banghini tumpen ki pachini ke 125 amendment bill jongsi chunuplote central sarkar pen direct funding nangkili jetovar chingpupo Lancho takalisi MOU MOS alam donalong ki parai pon tangalam pinang an ki chun pon po lapen karbing long long le kachirai ko ma jakong pencheng lok mi thang ronatang kachisilam ja phantame jakong long popusi pachini akinang sop abotai ilitum rat atum political party atum for example political party atum socio organization atum student organization atum dak ili tumaphan akinang sot ahormu political demand ahormu bangke prabjin pen pachunai pu alam the lapen apor ili tum ka demand autonomous state lo sitami autonomous state angbong pen kopi posi itum autonomous state anpali uni detma la songbong sita ili tum isi alam the chikroi lo je ili tum autonomous state long lelang pusitame ili tum power bangke isi pen vansi ilitum la so power bangke autonomous state kilongji kapate bok het ji aphan itum claim pon nang pu puching waisi MOS 1 da chitoklo MOS 2 da chitoklo sita la so mokha itum demand charter mokha ilitum along kichun pu ilitum long theklong lelang lasi ilitum non BJP a party karbianglong ki japon team karbianglong atu bikheke dak aman ki thene Dr Tuliram Ronghang CM sir ki japon lapen alangli long haladak ilitum non hejong ki haipon ilitum MP Omor Singh Tiso sar lapen MLA Dorsing Ronghang sar atum lapen tim Karbianglong atum japon si Karbianglong pen isi abutung dampen ilitum aphan la non agreement date aphi non 125 amendment ahut ilitum non amat prabjin men pachun nei pu laso anut phan kachi tongdam amini sar phan chi tongdam pen lanjot kali Karbianglong tim Karbianglong CM sar atum japon si long kep autonomous council atum phanta pangrum pensi huladak dili rong sopi long chingwai chingsai lo open for all ke dopo lasitame ilitum chingwai chingsai long sidulang kwantong si ilitum la pachun unjine kichun hosi ilitum anso se jakong pidunai akenang so dolang lasi la sonjong si ilitum isi pen jong si claim pon pulote autonomous state kilong dam je phan bangke akate bok het abangke ilitum thek pon long lo chichar pon long lo lasi ilitum ke chorolo lasi non isi bangke pinangan aku dotulang APHLC tumpen adhek kipudo kursing timung lo bodi alangli press release kipido BJP atum 125 si kinangjima autonomous state si kinangima rongarat tum inside ha lasona statement bang alangli pipidat nei athe 125 amendment ke autonomous state aphan kilar kali autonomous state ki palongji phan ilitum 6 alang litum singi pupu ilitum dapu itum 6 sidul kilong tang a 6 sidul aprang a 6 sidul pen pulote MOU chitok lo itum jakong bat chat lo non MOU salong tame chun lo te itum a 6 sidul si aru jakong bat to laswa jakong ki pabat aphan laswa jakong ki wan aphan bangke abadha vedet nangji usin ilitum ke kachoning rikang tung salam dan si laswa police bangke ladaka bangke farjabi lahaya jakong abangke ilitum ke khanduk ko eta churung nai ing samjin be welcome nai laswa 125 laswa amendment ing samjin be pachun ji aphan peaceful coexistence laswa approach abang ardi kinang ilitum laswa ardi pilo pulutang telasi ilitum abang dak ki claim nang yason ki pachun ji do olang ilitum france non ilitum phan penang ada subject bang legislative executive financial power lahili tong phan nang pilo tebon sida ki claim nang ji dola ko lahi ki claim nang ja jar ko along la ansu se pachun pon dia phan la so phansi don eli tong nang ke pilo bala da ki parja thulo la si non la sa amendment abang ke prabjin pen pachun po la pen along apre a 6 schedule area long pen ili tong pen chihoman edi ko bang kali talang li tong pen li tong phan so oppose avelo ili tong dak Karbianglong kaduk pawe akhe atong phan an sita ili tong bang ke lada kichi 1 2 year phan isiwet aja kompen aku hempret ke pachun dia phan la so phan sini to ke parjab dia pasi do le mage katu pawe se News report Karbianglong live